Sefo, goştarê em bik Sefo. Bew ek ti nêwanê, a zeynê êlxatî to tî erdandê axaya ser o rezîl bê, to heta şa qazme û pemeyî na bikerê, hemaleya ci bikerê, ti do sewla şarî rê ronê, ti do axaya dima bigêrê, ti do qandê ci merdim bikişê, ti do hepsan kewê, ti do rezîl bê, ti do tim û tim nîna vero bê, destirma bê, bê xwu rê xwu bireyni, biwani, wa to ra textor bijo, wa to ra muhendîs bijo, wa to ra öğretmen bijo. Ek ti nêwanê, ti benê pîs, ti benê pîs û nehsî, ti gî ver şinê, ti benê rezîl. Herey meki. Ti raşt vanê, labelê dersî çetin î, kes şino kes tede maneno, kesî rê vanê ti tembel ê. He finê bew nê vengdê xwu ra, vengdê to ra belî yo ti çend bênamûs. Ez se kera, Allay no veng wina dawo mi. Ez a xwu rê vana ez şira mekteb o sebo ti mi rê wina heqaret kenê. Wa to rê çetin o Sefo? Ma çetin nîyo, ti yê mi rê wina qisey kenê. Mi se kerdo to rê? Ez to rê hes kena. Ez vana ti girdê min ê, ez to rê terbîyesey nêkena. Sefo, Sefo werdekek, bênamûsey meki. Bew ek ti goştarê mi nêkerê, şar do na dew de heta şa marda to rê wina dest hêl kero. Bew a uja, bew wina, ci rê wina bay bay bikero. Herê min o her. Sefo, Sefo.